May po nagalaom na kamugabos nasa marhay na kamugtangkan, mga tugang sa mga oras na ini, libre do po sa anuman nakapahamakan. Magandang morning po, Legazpi City, Munisipyo Candaraga. Good morning, Tabi sa Indugabos. Sa bilog na probinsya Canalbay. Good morning po sa Primer Distrito. Hanggang Tercer Distrito, Canalbay. Good morning, Sorsogon, Masbate, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes. Good morning. Sa Indugabos, siringman po sa may mga birthday dyan. Happy birthday. Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa inman na partikan mundo. Kumusta po sa tuyang broadcast mo niya na pagkaaga. Kasabay niya to sa Technical Department si Chief Ramer Tanay. Sa newsroom, yaon dyan si Jenny Balyaran. Boda si News Director Mardera Cruz. Padagos ang pagkakalap ng mga bareta sa Lado Nacional. Siyempre, sa luwas mga tugang, kariba niya to dyan ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Sa Manibela, Boy Mata, ang mata kan DCGB sa kalsada. Good morning po sa mga senior citizens, mga lolo, mga lola. Para inaaga po sa Indugabo, sa mga travelers natin. Good morning, Tabi sa Indo. So may mga birthday ngunyan, happy birthday. Pwede po na magpaabot nin text mga tugang sa 0928-777-5548. 0966-030-034. Siring man Tabi. Sa tuya, mga tugang na mga mga greetings. Pwede pong pag-iyon sa tuyang social media platforms as in iba pang mga messenger na pwede na ipaabot sa idong lingkod kung paminsan kayo, kung nababasa. Kung nababasa paminsan kaya, kuha na lang po kita sa text na lang 0928-777-5548 0966-203 203-0034. Yan ha. So Tabi na mga numbers na pwede nindo tabing i-text mga tugang di po sa estasyon kan DCGB. Magayon palan pag-araw kaining morning na naglalakaw-lakaw sa nagdadrive pa siring sa DCGB. Adi, magayonon mga tugang ang mga nagkakahiriling ko Tabi na mga daralagan. Ito bagang so mga nagja-jogging ka mga gayon kan hitsura sa likod pag nakatalikod. May nagkairiling mo dyan na ano yung nagkaririparo mo? Pagkagang ngayon sa'yo nagkaririparo mo. Magayon, atali, maray man talaga. Kaya, ikat taga-tuyo-tuyo ko man, magtaga-araw kairing oras, nag-enjoy lamang kita sa tuya, mga tugang na mga nahiling. So, mga nahiling baga na nagdadarlagan dyan sa tinampo. Minsan, may sulo, may tuwa, may tulo. Magayunon pag nagsasarabayan na nagdadaralagan. Gari gusto ko magdalagan man. Gari gusto ko magsunod. Alright, sige. Parerero dyan Tabi. Taramon ta mga tugangan, mga marhay na bareta. Hindi po sa morning hirit sa DCGB. Ngunyan po ngaldaw na ini, ha? Okay na? O sige, sandali lang Tabi. Di magparerero. Kuha na kita. Mapayo na kita sa satuya. Announcers booth. Mga tugang ngunyan na pagkagay. Standby lang.
Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Magayunon talaga pala maglakaw mag-agid yan sa pagkaagad yung sa Rizal Street Jing. Madiretso ko ta ako sa kuan. Actually, nakadiretso ako mga tugangon yan sa Legazpi Boulevard ta. May pigsundan ako. Kanugali mo talaga na. Kung ano nga nagkaroon sa pagkagaga din mahal na Diyos. Lalaking hindi Saan ba ka inuumaga. na? Nakaarabot ako sa kuan. Pag nakalampas ako sa DCGB, nakaarabot ako duman sa kuan. Nakaarabot ako sa Sawangan Park. Nakaarabot ako ngunyan mga tugang na pagkaaga sa Sawangan Park. Napanlingaw ako. Ganyan ko, sunodon ko rin. Magjaging, maglakaw-lakaw lawak. Dinaraplos lang mga kasunod. Dinaraplos ako kakasunod lamang. Nakabot akong Sawangan Park. Kaya naudyahan ako ngunyan makapuot. Ngunyan na aldaw. Pagyari sa maaba ka. Naudyahan ako makapuon. Hindi po, pasensya na tabi. Pasensya na ta. Paminsan, resulta kang kaduratan. Paminsan ka. Alright, sige. Aramon ta mga tugangan, mga marahay na bareta. Digdi po mga tugang sa Morning Hirit. Asin po sa satuyang programang sa DCGB. Ano tabing aldaw ngunyan si Premier? Aldaw na Martes na. Mga tugang, sabi digdi sa mga marahay na bareta. Ngunyan na pag-aga. Tsa, pagirestoryahan ta mga tugang ang tea. Sabi nga ni, ano mga tugang ang mga benepisyo kang pag-inom tabi nin tea? Benefits, mga tugang your body. Asinda tabi, mga tugang ang satuya tabi na mga bisita kunin na pinag-offer ta sa kada bes na may minaabot. Napagaraman mga tugang kan mga eksperto na base sa mga testimonials ang pag-serve da tabi nin tsaa, asin ang pag-inom nin tsaa, lalo ng green tea, mga tugang oral daw, nakakatabang po para mga tugang sa tuyang salod. Asin ini daw ang mga rason kung nata may mga tao na minaabot nin halos ang gatos na taong edad sa bilog na kinaban. Ang free radical na iyo po nyaon sa na nakakatabang o yaon po mga tugang sa tsaa, iyo po ang mga nagiging potent ini kasarabay ang vitamin E na iyo po nyaon sa tsaa na napatunayan na katabang para sa pagpreventar kan atherosclerosis o hardening of arteries, asin ang polyphenols sa tsaa, lalo na po ang catechins na iyo po ang powerful antioxidants nagkakatabang po para makontrol ang diabetes asin cancer. Di ba? Diba? Kaya po imbis na kape, pwede man databi na magkahiligan ta mga tugang ang green tea. Karon duman ko na diskutir mi ni Dr. Chris Gianan, ang pag-inom mga tugang ki green tea, mga tugang nagakatabang po para mapreventaran ang helang sa puso. Iyan na pigapon na atherosclerosis na bako pala sa puso. Itong nakapagtagas mga tugang kan mga arteries, itong mga bulusan mga tugang kan sa tuyang dugo, minatagas yan, kaya nagkatabang po ang green tea para po yan mga tugang makabalik sa dati. Iguaman databi ang polyphenols na sarong antioxidant, mga tugang asin na pigapon na kasabay ang catechins na powerful antioxidant para matabangan ang mga tao makontrol ang diabetes, asin po ang posibleng cancer. Yan. Kaya mga nagda-diet baga, piga pa inom diyang green tea. Pero, daw kita mag-inom kitsaa, mga tugang kung kita po gutom. Dahil po, iwasan ta po na mag-inom kitsaa kung kita po mga tugang gutom. Tangani po, tama jeng. Dapat may lagdaog lamang kidiit. Sa tuyang tulak, mga tugang, kaya po daan ang tsaaba. Pero ang pinagsasabi kan mga eksperto pirmi kong nadadangog, iyo tabi mga tugang ang green tea. So mga nasa kwan, so mga nasa pigbubuntog na sa nabaga, puda mga tugang iyan tabi na pigaapod niya to na mga natural na dahon na pigpapakaladkad. Yan taben marhay na bareta, mga tugang sa Morning Hirit, asin po sa DCGB, habang kamo nakatabay, mga tugang hindi po sa satuya na programa. Tuloy-tuloy ang mga balita. Ramutan dagdag na report kasabay mga tugang ang Mega Force Patrol.
Jimmy Nasalita, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, Pipi, maray na aga sa mga parantaway. Kumiling ka sa too mo. Ano? Kumiling ka sa too mo. Punda ako, Jimmy. Punda mo ko, Jimmy, kang kabuuan mo, ha? May nagakaway baga. Latos, abo nga na ako magiling talaga. Tapos tumbukan mo so... Bata may salming digdi sa ibong. Sa sala. Tapos tumbukan mo kan mata mo so... Tibisik. Jimmy, punduan mo ako, ha? Bubuin laking ini, ha? Puna kang istorya mo. Nahiling ko, nahiling taka. At pamundo ka. Kumiling ka gani. Ha? Kumiling ka sa too mo. Aba, talaga ako magiling. Ako magiling. Abinda, sarawayon ka na. Alright, sige, kumusta dyan? Takotong ka pala. Aba, ako magiling. Si Sa Ibi mga Pingani ka sa dagdag baging, yatong- makaskaso na nakababa. Ano na? Ha? Ano na? Si Ibi Pingani ka sa baging, makaskaso na kababa. Dahil bagas ako dahil mo yak pag dulagan oy. Kaya ko mababa na ako, alatang kaya ko. Makaskaso siya na kababa. Sarawayon ka na. Dahil pati nagiling si EVP naman sa pasakat baga. Diretso sa opisina sa nano. Bakaya. Paano baga ito? Anong oras? Malasutso na ito. Malasutso na ito eh. Pasado alasutso? Pasado alasutso? Oo, yeah. Bata ang tao din sa ito. Wala naman. Mundo ka dyan. Baka na kibagyutin yung technician atab. Ha? Mundo ka. Yan ba? May alimbong baga dyan sa? Diyan kaan? Diyan ka nag-duting side nung digdin na diyan kari ba? Sa mga dagdag niya itong Sige. balita sa BBP, nagakonduser ng social media investigation ng Pulangi PNP ngunyan. May kinaraman sa aligado. May puting bana naman nagpipick up nin mga ake aligado. Sa misteryoso na logo na puting ban. Bata may pulis, Oo. nakauronta. Ang auto niya, puting ban. Oo, yan eh. Nagkaon nga ako dyan sa may Malabo. Kau tadurulagan nga ka. Tiripuasan sa mga akipagpundo niya. Para nga ako makaon, Oo. may kawanan baga dyan. Iyo. Ara ni sa eskwelahan, auto sa mga aking ito, siripulagan. Nag-conduct na nin follow-upan Pulangi PNP sa pagi ni Deputy, sa pagi kan Deputy Chief of Police Captain Rene Albao. Nagluwas na negative man, bunga man sa nadakan mga post sa social media kung kaya pigtitrace na kan kapulisan kung sisay nagpapalakop kan fake news, kung sa sisay man ang mapatunayan na nagpapabalangibog nin mga salang informasyon, pwedeng kasuhan kan mga pulis. O yan na tingog kan Deputy Chief of Police kan Pulangi PNP. Iyan nga po ang tinitrace natin. Nag-conduct tayo ng social media investigations. At once po natin na nalaman po ito ng ating kapulisan, ay pwede po at maaari po tayong mag-file against these persons spreading wrong information through social media. Pwede po sila magkaroon ng kaso ng paglabag sa ating cybercrime laws or other related. May possible victim talaga. Sa pagpanak niyo, wala man. Wala man po tayong nag-iisang biktima dito na sinasabi nilang kinukuha ng puting band. Oo. Ang Puting ba? Marang nga ni alawat mo, gray. At tayo na nga ni makadate. Diyan ka angry kaya pigisakayan yang kita kiko may nagsakay diyan kibiglay. Depig ko. Mangaman ka. Pag Alam mo, Jimmy, ano sa nangyari naman sa Piodoran? O sa hubilya dito? Sa report mo? Hubilya dito, Piodoran dito? Abo ko naman nagduman ako. Oh, ano nangyari? Bako na auto baga nag-confirm baga sa kapitan na ilingkan utong residente niya. Di naman kang pulis ito. Sabi kan pagduman ko baga, ako mapalap kayo palap nga ni. Oo. So chief of police na sa SOM. Oo. Di alat-alaton ko niya ko. Importante. Kanso inapot na ako, nag-post nga ka manoy. Oo. Nya ko day. Oo. So nag-post nga ka anoy.
Delikado. Galing mo. Ako da kumbinsido kan mga araw ka na rasonon. Uday ka kan magparataram. Nato na niya investigaran yan. Kung kumbaga sa kapitan na, investigaran ninda. Di ba alam, magbinto ito si Cha Basyon. Kinumpirmar ba ni kapitan ito? Nata iling ninda, nato ito investigaran. Nasa pagadir pangani ning kuwan. Ninda. Ini sa pulang gini, dahil ko katong Sa bilya. tabuk. Basta ko inapot, nagpost na yan kamo, niya ko Oo. na eh. Natabay topic ko problema ninda. So nagpo-post buda. So sorry ini general ini siguro kung individual posting, yung pwedeng investigaran. Tapos siyempre, ano ba dyan? Baka dahil na-validate. Pero ngayon kung media report, dapat aram mo ninda kung totoo ya, kung ano yan. Tapos Kaya siyempre, nga ni, subject may for, mga- bago i-report kang media, piguro na niya, buda, may tao nagtataram kaan. Kaya nga ni, piga may media investigation bagang, social investigation, media investigation. Kaya na sa pagigibo. Pulanggi, pwedeng kumbinsido ako dyan kay Chief. Tapos siyempre, wala man ki Big nagpaluwas. daninda, o da man ngaya. Di ba? O, kaya okay kita dyan. Tapos iyon ko rin da. Kaya, Yun sa indang base sa indang sariling pag-aaram. Unroll ta, pag igwanin arog ka, i-validate, tapos interview on. Correct. Iyon nga ni. Which di is ba? ginibuta. Correct. Arog dapat arog kayan. Pero kung nailing sa post, Di ka kaya. tapos binarita mo, Di ka kaya. ay Di Diyos ka ko. kaya. Bako tama yan tabi gibo. Di ba? Bako tama bakit yan gibo na heling dyan sa post. Di ba bareta na? Pag ang mga post kaya, subject for validation and follow-up investigation kan mga taga-media. Ako, Diba? di naman ko. Arog kaya dapat. Ah, Yan sa pulang gano'n sabi ni COP, kumbinsido kita dyan. Wala man Wala ko, man no? kita kikuan. Wala Wala man man. kita naaraman. Buda, wala man sa to kinagpaabot na informasyon tungkol dyan. Kaya, big trace na. agree kita dyan kay Chief of Police kang Pulangi. Aha. Diba? Taba kay gumananggan ki ibang nagapalakop ki mga informasyon na bako man talaga para ang katuyon sa namanakot, yan ang dapat. Di ba? Ang killing mo ba yan? Permisa wala. Alangan man na. Bata, mariklom pa, mariklom. Jimmy na sa... Kilingin ang too. Ano no? Gumiling ka na sa too. Mariklom ba nga yan sa sala? Mariklom sa sala. Jimmy na salita din si Jimmy nyo. Salamat Jimmy sa report. Halibay din sa luwas. Mientras tanto, Karen Alan nasa linyaman sa dagdag na istorya. Karen, good morning. Come in, Karen. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Big po po sige giraray maaraman kan sangguni ang panlalawigan ng Albay sa dating Memorandum of Agreement kan Provincial at Bicol University. Kung sisay sa duwang ini, ang nakalaag na may responsibilidad sa pag-ataman kan mga pigpupunduhan na fasilidades kan provincial sa eskwelahan, ini matapos na mapag-araman pa kan DCGB News na mainit na ipigbutwa sa ururong sa sesyon. So dati, dangan existing pangmuwagan provincial at NBU na ang nakapalaman ang 326 million pesos para sa construction kaini. Sagkod dito sa napag-araman sa payag kan Committee on Laws, nagaridaing nakabugtak na para sa maintenance kaini, dangan pag-turnover kung sisay ang ma-maintain. Sa sanggunian, pinaliwanag kan Committee on Laws, Rules and Oversight, na igwan na talaga ki existing mawa ang provincial budak biyo kan taon 2015 na ginibukan panahon pa sa pagka-gobernador sa Albay kan ngunyan Albay District Representative Congressman Joey Salceda. Halaga digdi sinabi kan committee na ang sulamenteng nakapalaman man sana sa dating MOA for construction man sana sa ibig sabing malinaw na nakalaag kung may pag-turnover kung sisay ang ma-maintain taan. Kaya ngunyan, mawat maaraman kan sanggunian, sisay ang may responsibilidad. Kapig susugiraray digdi kung halimbawa ang nagkaka-problema o dating kaya ngayon magamit ang sport complex as in facilities, nadidipisilan magamit ang mga atleta. Siyempre, ang bagsakan kapabayaan, terming sa provincial, kan Albay, dapat malinaw kung sisan ay may panimbagan digdi. Sinabi pa tayo dito na kung halimbawa ngayon na biyo ang may responsibilidad, ano ang sanction kan provincial digdi sa daing halimbawa pagmansinir na maray sa mga fasilidades digdi. Pero kung di man ngayon nagkapalaman sa papel na biyo ang talagang mamansinir at amankaan, ibig sabihin, daing sala ang biyo. Iyan ang question mark ngunyan sa sanggunian panlalawigan na piglalauman kang masimbag sa sesyon at siya na hapon.
Yan tanto hinagad ka sa bunian na bago naman mag-establish kan so matatanba daan baga na bagong muwa between provincial government and DO for maintenance support, may formal na kasunduan kung kay sikay ito turn over ang responsibilidad at yung pag-ataman kay ni tangani manginabang manin marahay ang publiko. Yan KBBT ang report with Boy Karon Ala District. Gusto nila Karen Aramon yan? Dahil sa BBT sabi ko nga ni kung nagkakaproblema ang bagsak permit, provincial, daing malinaw kung kasi talaga ang may responsibilidad kinit, kasi ang may panimbagan. Okay. May problema ko yan? Iyan ang tigbot wa dumantabi ibiki. Sabi pa ga, kaya nagagamit na maray ang mga facilities sa arugan ibagatan swimming pool sa biyo, bihira paggamiton. Hindi man talaga magamit yan ki oral daw. Tabawal magkarigos yan oral daw. Magkararaut yan pag oral daw. Roger, tabi. Ako naman, asit na naman. Gano'n naman, asit na naman. Okay, sige. Yan tabi kay Karan Ala, District. Salamat Karen sa report. Aramong taro ng mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yan na si Jenny Tabi, nasa linya na. Headlines in the morning. Sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Jen. Good morning, Mr. Henry. Good morning sa mga parantabay para sa pamayukang para sa Lado Nacional. Ngunya na aldaw. Food security emergency for rice idineklarar na ni Agriculture Secretary Laurel. Mga bagas para sa food security emergency handa na iyan sigun sa NFA. Dole asin DSWD daing listahan ka mga pangaran ka mga minimum wage earner na beneficiaryo kang ayuda sa kapusan kita program o ito po BP Henry na AKAP. Mga inventong Pinoy gusto kang DOST na Ano Jenny, pakiulit daw? Deng listahan kang ano? Yes, BP Henry. Pakiulit daw? Daing listahan ang DOLE as in DSWD kang mga pangaran, kang mga minimum wage earner na beneficiaryo kang ayuda sa kapos ang kita program o itong programang AKAP. Sa panong paglitaw kayang ko ng listahan? Yes, Mr. Henry, sabi ninda, sindang kapot kung si asin kung iniba kasabay sa mga minimum wage earner. Sisidan malista. Roger, Mr. Henry. Naglibong naman ang payo ko naman ngunya na aga. Yes. Okay, Oo. sige. Yan, Mr. Henry, ang sabi ninda kasi ako to ninda kung paano naging beneficiaryo, paano nakapasar, padagosan sa ida tayo pag-coordinary sa mga barangay Mr. Henry, sinduman sa mga members kang DSWD na nagduduman sa mga fields talaga na iyong naglilista at naghahanap sa mga beneficiaryo. Okay? ENP naglalaom na daima abot sa punto na matanggal sinda bilang deputized agency kang COMELEC dahil sa pagpapadagos kang Oplan Kato. Pagpastong 200 pesos na umento sa sweldo inaprobara na ng Kamara de Representantes sa ikaduwang pagbasa. 200 200 per day? Yes, Mr. Henry. 200 per day na aumento sweldo? Kung 200 pesos. sa bagay nasa kumpama second reading pa man sa ano. Opo, Di ba man kay pag counter ano yan bill sa Senado. Di ba man yan kung ma-aprobaran yan 200 times 26 pira. Alat kasi. 200 alam ko na ha. Ako, makakalusot andyan sa Kongreso sa iling ko eh. Kaya ko naman ki-oras ka para pag-irestoryahan pa dyan sa Senado. 200 times 26. 5,200 ang increase? Yun, alang kawang Kada bulan? Natangay garo kaya nakikig ka. Kaya kung daw yan kan mga mapasuldo? Yan sa Lavi Henry. Kaya hon daw yan. Kaya kung kaya hon yan kan
Pero ngunyan ang minimum 9,000 plus eh. Yes, Diba? opo. 9,000 plus. Tapos dagdagan mo ki 5,200. Mhm. Kaya kung daw yan kan mapasuldo ng mga negosyante. Oo, sabi nga ni, may mga naghahakot nga ni VP Henry na sabi nga ni, so 20 pesos na aumento na DDP sila, paano na dain ni VP Henry na 200 pesos pa? Siyempre, sa mga obrero, naggusto kaya ta, gusto maghagad. Kundi siguro, isa lang-alang, kung kaya ang kan mga negosyante, ay kaya nga niya yan. O baka, mataraman sa kita sigang tarantang kaya. Dito man na dapat, maraman kan mga trabahador, ang financial, capability, kan sarong negosyo. Mhm. Kung gano'n sa lingkod, ay pa yan, halo yan. Opo, Kaya pero bangka VP sa Henry, Senado. yung mga barangay micro business enterprises, Yan, exempted arugan. aumento sa sweldo. Kaya Diba? na po asap. Paano mo yan? Kundi, gari alip dan, nagsala man mag-ibo yan. Tapos siyempre, abutan ng kan eleksyon, ma-refile sindakan. Pag abot kan 2025, so bago naman na House na Kongreso. Mhm. Diba? Dahil halo yan. Unless na, kuha na baga, campaign period na mga sa Petsa 11, paano pa magtrabaho ka ng mga senador? Yes, O ng VP mga Henry. congressmen? Okay. Oo, pero ini-VP Henry na propose tong lockdown para ini sa mga pribadong sektor. Kaya nga, kaya pang legislation, ang makon Yes. magakan, magibakan sa upper house, mga senador. O, Mhm, magkarampanya tama. na sa Petsa 11, Febrero 11 baga. Oo, medyo ano naman, alanganin naman ng VP Henry. Ano, Nanggad. na, Wala ko na pala. okay. Kaya pala Sige, naglalabong pag-iling ko. Tayo nga niya ako sa eyeglass ko. Teko, alam kong na. Okay, sige. Sige. Nakaraan na. Okay. VP Henry, ang PNP na Nindugan, nasaro man sa inakamautan with the COMELEC, iyo ang pagkakaigwaling matrangkelo at ligtas na 2025 midterm elections, kaya padagosan sa ilang pagpautob kang mga regulasyon, lalo na po ang election gun ban, Oo. muna na election period. May election ganban kita sa ibang mga lugar. May mga preto dahil mo sa Bareta sa Manila na nagtuturo-tindog sa Nabinadil. Yes, VP May Henry, mga oo. lugar di ko kinagpapaburo ko dan. Bibadil na sana. Oo, and igoma ni sarong incident si VP Henry Kasubanggi na minor de edad pinagbabadil ni Oo. nasa 50 ata. Ay, baga, ilinga. May mga, ano bang ngunyan ha, bako gabosa, ini personal ko din konklusyon. Ano ba, gari bako natakot magibong krimen ngunyan? Yes. Kumpara ka ito, tarakot, siyempre, pwede kang matakdag tulos, ha? Ngunyan, bako tarakot ang iba, magibon ng krimen eh. Ay, nako. Okay, sige. Okay. Dating PCSO General Manager Ruina Garma at yung dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo kinasuhan ng murder sa Barayuga killing. Pag-Oktaba sa BARMM elections sa Oktubre, lusot na iyan sa Senado. Okay, so we can ang mga panginat na kamay ang lang bareta sa Lado Nacional. Ang Duterte sa alas 6 asin alas 7 pagbabareta. Sa pangalan ni Direk Mar de la Cruz, ini po si Jenny Balyaran, Marina Ag. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Jenny, sa report. Nagdadangog kamo sa morning hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sabang kita kay Padingal Mario sa dagdag na bareta. Ngunyan po daw. Good morning, Padingal. Kamin. Morning, Pade. Basura talaga ang saro sa mga prioridad. Kan liga, kan mga barangay na marisolbiran digdi sa Legazpi City. Sinabi ni Liga President Board Member Isiam Ismael na sa mga masunod na bulan, lauman na ang mga mini dump truck na planong itao sa mga barangay digdi sa Legazpi para panhakot nin basura dahil ang gobyerno lokal si Sibutman ang limitadong garbage truck na masaturate ang mga barangay sa paghakot nin basura. Kung minsan nga ni, pipasubli pa ni Board Member Ismael
ang sa iyang personal na truck para matabangan sa paghakot ng basura pasiring sa dumping site digdi sa Barangay Bangkirwan. Agrangay man talaga ini kan mga barangay pagpahakot kan sa indang basura kaya kung minsan natatambak sa indang mga MRF. Kaya pigingo ang unyan kan liga na matawan ang mga barangay ng mini dump truck sa mga masunod na bulan. Yan papadayan mong garas kan informasyon digdi sa luwas Alarmario DCGB. Thank you, Paringal. Tuloy-tuloy ang mga balita. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Come in, Joshua. Come in, Joshua. Jomar, bien. Nasa linya. Come in, Joshua in Jomar. Pasok. Alo yun maka-dial lang cellphone. Anyway, Anyway, good morning. Good morning sa mga paraantabay sa dagdag niya itong pareta rinumpag kan pinagsarong pwersa kan PDEA Albay Provincial Office asin Legazpi City Police Station ang sarong drug den kasodma sa Purok 2 Barangay 33 Peñaranda Legazpi City. Ini matapos na magkondosir ni bypass operation ang PDEA Albay Provincial Office sa pamamayo ni Sir Noe Brigel asin support unit man ang Legazpi City Police Station kasuod mang hapon. Nagpabakal o tulong suspetsado ang naarestar matapos na operasyon na ini kung saan ang saro sa mga suspect nagpabakal subuot ni sarong pedasong heat sealed transparent plastic sachet may laog poko mas o menos 0.7 gramos ni pigtutubudang shabu kagtukal nin 1,000 pesos. Apuera kay ni na kumpiskar halis sa nasabi ng lugar ang 7 pang pidaso nin heat sealed plastic sachet may laog o nagtitimbang nin poko mas o menos 20 gramos minakantirad tabi ni BP Henry nin 110,000 pesos. Nakuha pa sa lugar na nagkaperang mga parapernalyas, may mga nakabukas ng transparent plastic sachet, may mga trace pa ni na pigtutubodang shabu. Dinarampot kan mga otoridad na tulong mga persona ang saro 45 anyos na daing agom sarong construction worker residente mismo kan Purok 2 Barangay 33 Peñaranda na iyo ang pigtutubodan na drug den maintainer ang mga kaibahan kini iyo ang sarong 24 anyos man na lalaki warang trabaho residente kan parehong lugar asin saro pang 25 anyos man na lalaki walang trabaho residente kan parehong lugar. Sa kunyan sa kustodiya ini kan mga otoridad asin magahampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Marereparo dito, sunod-sunod ang mga insidente ng bypass operation na positibo ang mga resulta na pagkukondukta kan mga otoridad asin nagahaloy durod ako lang kantidad ni na illegal na droga ang nakakumpiskar kung bako PDEA PNP. Digdi sa Legazpi. Iyan tabi BP ang dagdag na istorya hali sa luwas. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Mientras tanto, Jomar Bien, may dagdag man na report. Hello, Jomar. Good morning. Come in. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta para go sa pinagigibong pagsuporta pagtabang kan Chutsi Foundation sa lokal na gobyerno kan Tabaco maging sa iba pa na mga mga institusyon digdi sa Primer Distrito Canarbay. Ini matapos na kanakalis na aldaw rinisibi kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang mga donasyon na naman kan Chuchi Foundation sa paagi ni Mr. Tony Tan para sa Dr. Lorenzo Ziga Memorial District Hospital
ang mga latest na pinagdonar kan Chuchi Foundation, iyo ang mga hospital beds, mga wheelchairs, igwa pang mga walkers na magagamit kan mga pasyente digdi sa Dr. Lorenzo P. Ziga Memorial District Hospital. Napag-araman kan di si GB News na apwera palang digdi sa hospital na ini ang Chuchi Foundation. Iyo ang nakapag-donate man ninarog kayo ni mga kagamitan sa nito asin sa Pantaw District Hospital. Ang Chuchi Foundation, kung nagkakaigwaling kalamidad, tulos na nagtatao man nin tabang digdi sa siyudad kan Tabaco, sa paagi kan mga relief operations, maging mga temporaryong maistaran kan mga relocate na mga residentes na apektado kan mga kalamidad. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Halid yan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Happy birthday po kay Marilo Basabe Evangelista. Yan. Happy birthday po. Marilo Basabe Evangelista. Happy birthday. Hali po yan kay Ma'am Grace Bunaobra. Siriman si Bapa niya itong mga birthday greetings ngunyan po nga daw. Sabi ni Joker, good morning. Namatian mo tabi, magtindog ang barahibi mo sa likod kan. Saan man si Joker? Latosong ko man si Joker man na. Saro man na lalaki man ini. Pagkari amigo, good morning tabi sa mga tagapag-asa daraga. Permi nakatune in sa Morning Hirit from Militro Brigado. Good morning tabi. Day mo man pigsundan pa sa bangan. Inatod mo. Sabi ni Chapuring. Alright, sige po. Happy birthday po kay Trexie Lagilies from Wawa and Tati. Yan. Morning, Tabi. Makamundo man ang nangyari kay Tuyang Kanoke FM. Iyo po. Magpirma kayo nun sa humili ka sa banggi ni Kwan. Magayon nun sa humili ka sa banggi ni Monsignor Chris tungkol sa mga atab na pagkagadanin tao. Happy birthday kay Jane Bunaobra from Kuya. Sige po, happy birthday. At saka happy birthday kay Maria Cecilia Nas Gomez. Happy birthday po. Salamat, mapagalo na kami kakabudots. Nailing mo na ini. Good morning daw. Sabi ni Madam Melinda Wee. Good morning, Tabi, sa gabos na listeners. Okay, sige. May birthday greetings pa. Okay na to. Okay, may sarap pa uni. Okay. Sige. Yan po mga tugangan sa tuyang mga birthday greetings ngunyan na pagkaaga sa Morning Hirit. Magbabalik po kami. Si Ronald palang birthday ngunyan. Adi. Sunod-sunod pa lang karauntang libre. Ano? Kasuhapon sa agom ni Kuya Nemi. Adi. Ronald, happy birthday Ronald. Happy birthday Ronald Baldo. Kanan to na Ronald. Salamat. Anong oras ang duty ni Ronald ngunyan, si Premier? Pagdaing duty? Ay, rimati na naman. Baka hatod daw, dadi. Baka hatod daw. Happy birthday po sa mo yung chief technician. Asaro sa mga technician kandi sa GB. Ronald Baldo. Siyempre halian sa mo yung chief technician Ramer Tanay. Unaan mga pag-iriba kandi sa GB. Ronald, happy birthday tabi sa inyo. Buko salad lang. Maski bihon ano. Maski ano dyan. Buko salad, pansit, bihon o whatever. Okay? Si agum ama nga ni ano yan, agum ni Kuya Nemi, si Mrs. Flora, nagpadarang bihon na masiramon buda ko ang kasuhapon digdi. Buda linokay. Buro bit-bit ti Kuya Nemi. Masiramon no. Alright, sige po. Ang mga bareta, masunod na. Magalipas lang. Mga tugang kan mga patalastas. Gising na! Morning! Birit na sana, kaso parang may gumagasgas.
Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil magkitang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albayahit angat lahat oh. Albayahit angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrula. Kagapay for more than 30 Pigrula years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrula. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Kung si J. Pili, handang magserbi. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 6 Gs. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, validasyon para sa lehitimong paraoma para sa finansyal na asistensya sa Bicol Region. Pinagpunana kan Department of Agriculture. Civil Registrar kang Legazpi City, panagos ang inisyatibo na matabangan ang mga personang may problema sa mga informasyon na nakabugtak sa sendang rehistro. Curfew sa mga minors, planong ibalik sa Pulangi, Albay. Sa lado nasyonal, food security emergency for rice pideklarar na ni Agriculture Secretary Laurel Dole as in DSWD dahil listahan kan mga minimum wage earners na beneficiaryo kan AKAP. Biktima kan makaturturisting bangganin eroplano as in helicopter harani sa Reagan National Airport namid bida na. Business news, presyo ng diesel kada litro nag-rollback, gasolina nag-aumento. Health news, paghibi nakakabawas ng timbang sigon sa mga eksperto sa salud. Magayon man na bareta ini. Kung
masarig ka palan, magabat-gabat ka, paghibi sa naan solusyon. Detalyes, mga tugang, kan mga bareta niya to ngunyan sa lado lokal. Padagos pang inisyatibo kan pula kan civil registrar kan Legazpi City na matabangan ang mga Legazpenyo na may problema sa rehistro na mapakarahay ini. Ini ang pinag-anunsyo kanasabing opisina kasabay kan pagbisita sa mga barangay para may hatod ang sendang serbisyo. Sa schedule kan opisina sa Pebrero 8, nakatalaan sina magpasiring sa Barangay Taisan, Pebrero 22 sa Barangay Bangkirohan, Mayo 1, asin 8 sa Bagong Bayan Covered Court, kaya Marso 1 hanggang 8 sa Bagong Bayan Covered Court. Mantang Marso 15 hanggang 22 sa Orosite Covered Court sa Barangay Orosite. Kaibahan sa mga pwedeng iproseso digdi. Yan may mga problema sa birth certificate, marriage contract, asin iba pa. Nagasumir na sa pwesto bilang Assistant District Engineer o AADE kan Department of Public Works and Highways sa 3rd Distrito kan Albay si Engineer Leonardo Gonzales na tubong Barangay Gidid, Ligao City. Sa lidahan si dating Assistant District Engineer Nancy Doloriras na nagretiro na sa posisyon. Sigon kay District Engineer Cornelio Relativo si Gonzales, dati nang nagserbi bilang Assistant District Engineer sa Masbate bago pa man ini na-designar sa 3rd Distrito kan Albay. Sa flag raising ceremony kasuhapon, formal ining ipinag-introducer sa publiko asin ipighiras ang sa iyang background, work experience asin previous assignments bago pa man mag-asumer sa sinabi ng posisyon. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, plano pong ibalik ang curfew sa munisipyo kan Pulangi, Albay. Report kay Jimmy Nasalita. Kabin, Jimmy. Plano kan Sangguniang Bayan kan Pulangi na ibalik asin pakusugunan korpyo sa mga kahubinisan kung sa inday manigaran maski alanganin na ang oras an ibang hobines o mga kaakian nasa luwas pakan sa indang mga harong. Kasod kapwa nag-aparisir sa Sangguniang Bayan sa regular na sesyon ang Chief of Police asin Deputy Chief of Police kan Pulangi kung sa'y nagpresenta rin sa konseho kan update unong sa crime index as in crime solution kung sa'y pinagkumpara kan doang opisyal kan PNP kan taon 2024 ang mga kaso sa parehas na durasyon ngunya na taon 2025 aros sa sumada nagbaba ang mga kaso sa record kan PNP. Saro lang sa problema na konsideradong perennial problem, iyo ang mga kasong pang-abuso sexual kung sa inyo ang challenge kan mga opisyalis lokal sa liderato kan PNP na masolusyonan ang saro sa mga lakdang prosupuesto adalan sa liwat ang pag-implementar kan curfew sa mga minor sa pagsabing ini ang prone sa siring na mga insidente, mga kababaihan, lalo na sa mga alangani na mga oras sa pagkabanggi. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pang mga bareta sa lado lokal, Arambaryo po na idagdagman na report. Bulan kan mga puso, hearts, an akro name kan flagship program na pigapasabot ngonya ni Congressman Joey Salceda digdi sa Albay. Sa mga patipon na Salceda, sinasabi niya ang kaulugan kan mga programang sa iyang pig-introducer. Hearts, sabihon ang letter H Hospital, mga programang pangsalud, education, human capital kan Albay an edukasyon, agriculture, pagtabang sa mga paraoma asin parasira, rural infrastructure, preparasyon sa transportasyon, tourism, trade and transport, lalo sa tourism, pagiging dakulang papel ni Diday Ko. Social services sa mga ayuda sa iba-ibang sektor, siring kan senior citizens, PWDs, kaya transport group, saradit na mga negosyante, asin iba pa. Yan ang agenda ni Salceda sa pigapasabot niyang programang Angat Albay. Alarmario, DCGB.
Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na istorya. Mantinido niyan natigutob kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang sindang ipronomisang pagtataong asistensya sa mga komunidad sa manlain-lain na lugar digdi sa Rehiyon Bicol na naka-eksperyensya ni kagabatan sa buhay darakan mga uminaging raot nin panahon. Ehemplo kay ni ang distribution naman ni na ayuda food packs sa 19 barangay sa syudad kan tabako kan nakaaging aldaw asin ang mga pamilyang ini iyo ang mga pamilyang apektado kan share line. Ang Department of Social Welfare and Development Field Office sa 5 nagdistribute ni nasa kantidad 1,428,000 kantidad ni na family food packs na ipigya-distribuyer sa nasa 1,968 pamilya sa 19 barangay kan na Tabaco City na iyuan susog sa record severely impacted kana nagkapirang aldaw na maraot ang panahon dahil sa share line, partikular na ka nakaaging bulan ng Disyembre 2024 sunduon niya na Enero 2025. Susog sa record ka nasabi ng ahensya nagkaigwaning validasyon sa mga nagresibing mga pamilya asin ang mga ini na patotoohan nag-eksperyensya ni nakadipisilan na sa buhay daraka na uminaging mga raot nin panahon. Dagdag na bareta, Joshua Pino. Mientras tanto, mga bastos sa Bakakay Albay pwedeng mapreso o pamultahon. Jomar Bien sa detalye. Pwede nang mapreso o mapamulta ang mga bastos sa Banwaan kan Bakakay. Ini matapos na ipasarnakan sanggunian bayan kan Bakakay ang bawal bastos sa Bakakay Ordinance na ibinusol kan GAD o ang Municipal Gender and Development Unit. Basado sa impormasyon na nako kan DCGB News, ang naunambitan na ordinansa iyon pinagproponer kan GAD asin sinuportaran man kan Committee on Women and Families asin tulos man na sinuportaran kan bilog na sanggunian bayan kan Bakakay. Susug sa GAD unit kan Bakakay na sa pagi kang ordinansang ini mapoprotehira na ang mga taga Bakakay na nababastos, lalo na yan nagralakaw man sana dyan sa mga tinampo asin na nakakamati o nakaka-experience nin pambabastos sa ibang persona. Sakop man kan unambitan na ordinansa bakusan na itong sa mga papambastos diyan sa mga kalye, kundi maging ang yaon sa opisina, yaon sa mga pribadong lugar, asin pampublikong lugar, asin naman nasa takop ang kaini, bakusan na itong sa mga bastos na mga padaramon, kundi maging ang persistent o paulit-ulit na pag-istorya ng mga sexual jokes sa mga posibleng biktima. Ang mga penalidad na nakabugtak sa ordinansa, iyuan pagmulta nin pun sa 1,000 pesos, asin pwede pang sumobra sa 2,000 pesos, depende sa nakomitir na pambabastos, asin pagkakapreso man nin nin 10 hanggang 10 bulan sa laog kang kulungan, depende sa diskresyon kan korte. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 6:21 sa GB News Express. Magbabalik kami, magalipas lang kan mga patalas. GB News Express. News Express. GB News Express. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pre,
makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretangon yan mga tugang sa Lado National. Ipinagdeklarar po ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. kaswapon ang food security emergency on rice dahilan sa extraordinary na pag-itaas kan lokal na presyo nin bagas. Sa sarong pahayag, sinabi kan Department of Agriculture na ang desisyon ginibo base sa rekomendasyon kang National Price Monitoring Coordinating Council o NPCC. Sigon kay Laurel na emergency declaration magtutugot sinda o sa hindi na i-release ang buffer stocks na nakasaray sa bodega kang NFA para mamantiner ang presyo kan bagas sa kanya-kanyang mga accessible sa mga konsumidores. Sa lindong kang Republic Act 1 2078 na panibagong amendment sa Rice Tarification Law, ang Agriculture Secretary pwedeng magdeklara in food security emergency bilang kasimbagan sa extraordinary na pag-itaas kan presyo. Siniguro po kan National Food Authority, mga tugang na handa ining magpaluwas ng rice tax sa irarom kan food security emergency sa baga. Sigon kay NFA Administrator Larry Lacson, panong-pano ang mga bodega kang NFA kaya kay panipabakal ang mga stocks tanganing maibitaran ang pagkaraot kan bagas asin makabakalin bagong ani hali sa lokal na parauma. Sa food security emergency, pupuunan kan NFA ang pagbabakalin bagas sa mga piling site tan kadiwa ng Pangulo, lokal na gobyerno at siniba pang ahensya ng gobyerno sa kantidad na 36 pesos ang kada kilo. Pwede man ay pababakal ang bagas sa publiko sa kantidad na 38 pesos ang kada kilo. Daing listahan, mga tugang ang Department of Labor and Employment as in Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga pangaran kan minimum wage earners na beneficiaryo kan ayuda sa Kapusang Kita Program o AKAP. Sigon kay Dole, Undersecretary Benjo Santos Benavides, wala sindang pangaran kan mga empleyadong nagdisweldo nin minimum asin datos na igwasinda iyo ang numero kan mga minimum wage earners. Kan haputon kung paano naaraman ang tamang beneficiaryo. Sinabi ni Benavides na igwaman ng proseso para maaraman tunisay ang mga
mga minimum wage earner. Mientras tanto, inako ni DSWD Assistant Secretary Aliyah Dimapuro na daing listahan an ahensya kan mga minimum wage earners na o minimum wage earners asin nakipagtabangan pasinda sa dole ngunyan para ipublika kang regional offices asin regional tripartite wages and productivity boards. Gusto mga tugang kan Department of Science and Technology na makalaog sa commercial market ang mga imbento o gibong Pinoy tanganing mapakinabangan asin magkaigwanin hanap buhay ang mga Pilipino. Inampahayag ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. sa iyang 2024 performance report. Sa iyang gusto kaining may pahiling sa publiko ang mga imbentong Pinoy bago ini makaabot sa global market. Sigon kay Solidum, dakol na mga imbento asin mga ibang klase ang gibong Pinoy na dain na riparong marhay kan mga Pilipino. Asin ini ang gusto kan DOST na matutukan para mapakusog ang produkto. Sinabi ni Solidum na dakol ang potensyal sa mga Pilipino na magkaigwa din sariling kumpanya sa pagikan inobasyon asin mga imbentong Pinoy kaipuhan sa nang may laog sa komersyalismo ang mga gibong Pinoy tanganing makatabang sa pagkabuhay kan ekonomiya. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas. Makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always!
ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Baretang ngunyan mga tugang sa luwaskan Pilipinas. Na-recover asin namid bida na ang 55 gikan sa 67 na biktimang nagadaan sa banggaan kan American passenger jet asin US Army helicopter harani sa Reagan National Airport 5 milya hali sa Washington DC. Sigon kay Washington DC Fire in EMS Chief John Donnelly na kumpiyansa ang mga rescuers na marirecover ang natatada pang mga biktima hali sa Potomac River kung saan buminagsak ang duwang aircraft. Nagpadagos man ang salvage operation sa wreckage kan nagsalpukan na aeroplano asin helicopter. Makondukta man in lifting operation sa wreckage na sana sa Potomac River. Sigon kay US Coast Guard, nasa 200 na vessels ang nagkukondukta nin recovery as in salvage efforts. Pagkapadagos man ang paghahanap sa good na makumpletong makuha ang gabos na bangkay kan mga biktima sa plane crash. Bareta mga tugang sa negosyo sa Pilipinas. Business News. Nagtaas po ang presyo kan gasolina asin nag-rollback ang presyo kan diesel asin kerosene efektibo ka sa bagong alas 6 nin aga. Abiso kan mga eksperto nin petrolyo na pinaghalo na paghiro kan presyo nin petrolyo iyo ang minasunod. Gasolina nagitaas sin 70 sentimos kada litro mientras na nagbaba ang presyo kan diesel sa kantidad na 1.15 kada litro. Ang kerosene man nag-rollback na 90 sentimos kada litro. Sigon sa Department of Energy, ang price adjustment sa petrolyo resulta kan pagdakol kan US oil inventory. Patakot na tarifa ni US President Donald Trump asin ang Chinese New Year holiday. Aramon ta daw mga tugang kung ano po ang resulta kan paghibi. Sigon sa mga eksperto, ini daw po nakakabawas nin timbang. Istorya, hali po kay Jenny Balyaran. Yan po sa News Base kan DCGB. Good morning, Jen. Ang paghibi sa pagultanan kang alas 7 ng Banggi. Sagod alas 10 ng Banggi, nakakatabang sa pagbaba ng timbang sigun sa mga eksperto sa salud.
Ang pag-aaral na pinublika sa Asia News Network, nagsasabi na ang paghibi sa nasabing mga oras nakakabawas ng timbang dahil sa hormones na nagpapaitaas sa level ng cortisol. Alagad para maging epektibo ini, tinawan doon ka mga health experts na dapat emosyonal o feel na feel mo ang paghibi. Dahilan sa ini, ang bisa ka mga siyentipiko na maghiling ng mga makahibi na palabas o kaya hibian ang naraot na relasyon. Yan ang Health News sa Newsbeat. Ni po si Jenny Balyaran, Marina Aga. May oras pala ng paghibi, ano? Pero dapat ang paghibi pala, so talagang tunay, emotional, para ikamagniwang. Ramon tadaw mga tugang ang latest na forecast sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Kasabay po si Dan sa informasyon. Digdi po sa GB News Express. Dan, good morning. Go ahead. Okay na aga sa Indogabos, pati na sa mga parantabay. Northeast monsoon po ang nakapekto sa northern at central Luzon. Easterlies po ang nakapekto sa natatatang bahagi kung sa Tayangbenka. Unya na Lunes dahil sa easterlies o hangin na nagmumula sa sirangan ng Albay at sinapilot na Kabikulan at saan bahagi hanggang sa Mapanganuro na Kalinitan na may mga isolated na mga pag-uran as in pagkikilat pagdagoldo lalo na ngunya na hapon na sa expect na po na generally good weather po kita ngunya na aldaw. As in wala po kita nakataas na heavy rainfall warning sa bilog na Kabikulan katamtaman sangkot sa makusog na Duros alis sa northern sirangan ng mamamatean na may hanggang aagot yung temperatura sa Kabikulan maghapon as puon asahan tapuon 24 to 31 degrees Celsius ang saldan nagsirang 6:11 in aga as masol na pa dyan alas 5:47 in hapon Philippine Standard Time 6:38 in aga. At yan lang latest sa hindi sa weather forecasting ng Pag-asa sa Luzon dan try ang Marin aga sa Indogabos. Salamat Dan sa report. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Iyan mga tugang na detalyes kan mga darakulang bareta kanalaw. Sinurat po sa news base ni News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran as in Angel Mostasa, Siringman, kanibatang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwa. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Apubado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan makatao makadiyos matinabang yan si Giselle Salceda mga tugang sa tong malalauman sa pagserbisyo programang saludasin pang turismo programa kantes asin mga ayuda infrastruktura tabang sa paraoma estudyante para sila tayo mahugudyan mga senior citizens siya masasarigan makusog na boses kang kabataan si Giselle Salceda kami nagtatabang siya ang leader na kaibuhan ta handang magsilbi malalauman pa Giselle Salceda kaibahan ta angat ang lahat ng kahiman Angat ang lahat ng bayan Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Segundo Distrito ang board member niya to maasahan ta makatawo makajos yan si Glenn Casulla ang board member ta digdi sa tuti Glenn Casulla na board member Glenn Casulla. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Natalaw tapipirot ako, adi. Pinapipirot daw ako. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M.
Ang lalaking hindi inuumaga. May picture ako sa imo, Joshua. Pakibasa mo tabi. Pakibasa mo tabi. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Alright. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Aramon ta daw po sa baretang kulalap ni. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Aramon ta daw ang mga balitang kahindik-hindik at mga kagilagilalas. Mga balitang hindi dapat tularan. Ay happy birthday pala kay Madi. Mading Jennifer. Ano apelyido ni Mading Jennifer? Nalingawang ko eh. Madi, good morning tabi Mading Jennifer. Buda kay amigang Nori. Happy birthday, Madi. Kumusta ka na, Madi? Si Padi ang bahala ka. Joshua? Hello. Good morning. Birthday kang Madion ko? Happy birthday. Sa Santo Domingo. Si Mading Jennifer. Naling magwarang sa apelyido ni Madi. Pati mo mananggan? Kundi, bahala nakaan si Padi. Buda. Basta, mga taga Santo Domingo. Libre na naman at tiyan. Ano? Libre na naman pala at tiyan. Ako? Ako lang ang pwedeng libre. Yan ang hapon, birthday ni Ronald Baldo. Pwedeng malibran merindalan dyan ang hapon. Kung bako may buko salad kita, may pansit or bihon kita. Yeah. Fresh from Dapdap. Fresh from Dapdap. Si Kuya ni mga aning haling sagpon, birthday ni Mrs. na nakahatod ka sa hapon. Kaya nga, Dapdap palugod na rin eh. Ito, si Kuya ni may birthday so si Mrs. niya at napadabaon niya. Nagdarang merindalan digdi. Para kung di makabot sa yung Biyonta. pang may birthday mismo si Ronald, di siya makadara. Grabe naman na, limalas ta. Kung di makabot sa Biyonta, ngaya, baka dyan sa may simbahan sa Imperial ko. Di magkaakinig sa may Imperial ko. Hindi siya magi sa may TikTok. May TikTok baga, mayag yan. Maro, tungod na makadot, ngay masundo. Happy birthday, Kuya Nald. Ano? Happy birthday, Kuya Nald. Happy birthday, Nald. Pero pag mailing mo ining madihong ko, Joshua, magsala, di ka makaisip na magagong. Nata. Ay, sus ko. Itsura kan mga artistahon kan panahon. Itsura kan. Diba? Kaya nga ni, ano yan? Wag masipadi. Inda. Mga taga Santo Domingo baga mga magayon. Aho. Bago iyo. Ikala naman, iba naman is. Dako na magayon dyan, Santo Domingo. Opo. Diyan baga nag-renter sa mga Miss Miss Ibalong. Aho. May daragang magayon. Miss, Kumadkadon Castilla. Nyawaro ka yan. Malagulungan yan. Mga Gregorio dyan, mga magayon. Miss Kumadkadon. Mga araw kaya. Iguaring nga ba ko kumensit o garing dyan sa raw? Mata. May tutod, nataba ka ta. Tutod, nataba ka, makaraot kita, di ba ka mabut na eh. Ano nangyari dyan kay Madam? Ha? Buda kay Sir? Sisay daw ine. Madam asin Sir. Na? Teacher. Dahil lamang ni sarong kaugos na kapitbahay. Nata. Ano na? Dua patis na ada kupang kulalapnit. Si Madam Buda si Sir. Oho. Ding kaugos sa kapitbahay. Ata na. Mata, dapat ang neighbor mo, mga padaba mo, buda, kasundo mo,
in case of emergency, wala sa kare ba mo saro, neighbor man makwan sa imo, maagap sa imo. Tama. Di ba? Ano nangyari? Wara ni sarong kaugos na kapitbahay. Oh. Dahil sa parehong magaspang na ugali kan mga inay. Iba man, ano? Iba? Pag teacher baga dapat, ikaw gani may maray ka na values, di ba? Correct. May values ka eh. Pag nagtiteach ka, dapat may maray kang values. Pigiling ka dapat kan mga estudyante mo bilang modelo ninda. Ano gali mo? Sabi na rin baga, walk the talk. Kaya nga, walk the talk. O talk the walk. Walk the talk. Oh. Pangyari man. At anong nangyari? Dahil lamang nagtatawag pakisama sa mga kapitbahay. Noon mo man, palikudan ka sana. Ay, ba man talaga, ano? Baka may problema. Baka may problema. Baka. Tingnan na kung kamidbid na. Ang paggaga, pero may malibong ang payo ka na gom. Bakit? Anya kung may ang nangyari naman sa malibong ang payo mo? Bagaman niya, poro sa nga lesson plan. Ano ka nga niya ko? Paghali nga ya, ata, mauli nga ya, madiklom. Hanggang matanga, lesson plan sa yung lesson plan. Ano ba yung problema mo niya ko? Bagaman nga yan na. Permi na sana nga yang pagal. Baka, sa bagay, iba man itong amigo ko. Tawa ko man sa teacher. Anago mo niya sa teacher. Bagaman nga yan. Pag makaturog nga yan, pag tama ka likod sa kama, turog. Ganaan ka man nga yan. Lesson plan. Asa na yung lesson plan? Mabuhay ang mga teachers. Ano? Mabuhay ang mga teachers na mahigos. Natural. Tama, preparar ka kan sa imong lesson. Diba? Banggi man talaga ikaw magpipreparar ka. Tapag gaga, preparado ka. Minsan pala, nakakaraot kay Maray na huron. Ata na nga, lesson plan. Pagkaga nga yan, maata balas 4, maali na. Kundi, ni pala ni Baman, ni pala ni Iba man. Sa attitude parehong teacher. Okay. Marasa pangayaan. Mag-teacher babae lalaki Okay. Kung arog ngaya kay ni an ugali sa mga kataraning naharong. Ano daw ngaya ang tiguturo kay ni sa mga estudyante? Ay, gwa na palang kay ready-made na lesson plan? May template na? May template? May template na pala ini. Kaya ba kung naman niya difficile yan dulo kung gari maski sa college usual, pag ready ka na kaya yung piga para tutok do mo kada semestre, di ka naman mag-update ka na sa nakan mga bago. Syllabus ngayon, ma-update ka ngayon kan mga bagong references. Ma-edit ka ngayon kang laman kaya na bago. Ang lesson plan, may ready naman pala. Ma-print na sana. Nata mananggatan rasong kanso, amigo ko, alam nga yung lesson plan sa tangang lesson plan. Paghigda nga ya, turog, paano nga ito? Garaw man si Ma'am Ruby gayod, si Gigi Bugar ako ni Ma'am Ruby gurang na. Sabi ni Ma'am Ribo, kahit ito pangayayan, ngunyan niya, bako na. Iba na talagang aram ko, adi. So, kampanong talagang aram. So, iba na talagang aram. Mga old style talagang aram ko na. Bako na lamang sa mga bago. Bako na pang millennial? Ano? Bako na pang millennial. Iyon na nga, bako na pang millennium so naaraman ko. Ang millennium. Baka nga iba man ang lesson plan niya. Posible. Baka ang pigigibo, planning the lesson.
Ano nangyari digdi sa duwa? May naagian daw ang ini. Magkasursunod sa motor. Palaog pa duman sa sandang harong. Magkasunod pa. Parehong. Maski magkasiblagan sa indang harong, magkasunod sa motor? Talaga? Opo. Ay, napaisip ako duman Napaisip ako duman. Ngunyan. Nagkasunod sa motor. Parehong tarangadon. Kaya lamang makati na sa mga naagihan na tawo. Tarangadon pala. Salbatana. Naka-helmet man pa, no? Ana. Naka-helmet man. Nagdadangadang pasana. Iglilibak na kan mga kapitbahay. Uwi na naman niya suduwang dahin ka oro ugali. Tarong be. Sabi ni Ma'am Ruby, tranquilo daan mga teachers ngunyan. Naka. So ano ipangayang ara mo? Ngunyan dang panahon, tranquilo ang mga teachers pag-abot sa lesson plan, ready na pala manangga dyan. May template na pala. Sige, at least nakanaraman talamang ngunyan. Pero sister lang, gari mapagalon discovery na di. Nato na tapilming arog yan doang angkaan. At ni sarong bes, dite, nauyam sa sarong kapitbahay. Duman sa harong kan teacher. Minahaga da inin, maski diit na sangakan kalunggay. Nagrabi man sa nada, madabao ng dahon. Aw taluminibong supayo kan kapitbahay. Tasagad na talaga ngaya sa to lang. Ang pagkadaing pakisama kay ni. Ang si kalunggay, nag-ulok-ulok sa sabay talikod. An kalunggay, pag nagparahagad sa imong kalunggay, tawan mo, gisa nga. Patanamon mo. Tapos taraman mo, boss, italbong mo sa likod mo, hindi pagkatapos sa gulayon mo. Kaya mo, itarok, irapas ko kay mo. Italbong mo ini nganing bumuhay yan. Kung di mo bumuhay, bumalik gara digdi. Pag di mo na paboyan, rapason ta kay puro kang kalunggay. Hinda. Pangyayari sa mga oraro. Okay. Para kaya tig-agada. Sabi ka mga tambay. Mga sir ngaya, asin ma'am, dapat nga bago ng araw ka na ugali. Takunday man pigahangad. Iyo. Pero may mangyaring rimalaso sa sayong mga harong. Iyo mananggat. Sa pagkamakasadir nindo, baka wara man ni sarong mag-agap. Yan. Yan ang lesson. Maging maray sa na sa neighbor. Marayan. Nindo. Kuda daw ni... Dapat maging maray lang kita sa neighbor. Sisay daw ini. Maging maray sa na sa neighbor. Nga na, di kita may problema. Ini? Joshua? Joshua? Hello? Ay, Dapat maray ka na. Di ba ga? Dapat, gabos na bagay, maray ka dapat. Para ang mga sekreto, nanatiling sekreto. Okay. Ha? Nag-text sumadihon ko na may birthday. Sabi kan, padi, birthday ko man tabi ngunyan, si Mading Agnes, ay sabi, do pala Mading kung may birthday ngunyan Si Mading Agnes pala birthday man ngunyan. Ari sa mas magayon. Ari sa mas magayon. Si Madi? Parehas. Anong hapot mo? Ari sa mas magayon. Si Mrs.? The safest answer. The safest answer. Si Mrs. Arin mas magayon man sa imo. Si Sai? One and only. One and only. Si mama ko magayon. Ano? Si mama ko magayon man. Ayaw mo mga safe pa na simbag. Hindi kang problema. Mga safe na simbag. Hindi ka malat. Hindi ka lamang kan malatob. Hinda. Sige na. Siguro. Joshua. Goodbye. Good morning. Sabi ni Madam Mabel. Kaya palan Madam Bao ng kalunggay. Madam Mabel. Good morning, Madam Mabel. Kumusta po dyan? Mga taga-Paryaan, maray na agad tabi. Yeah.
Mga birthday celebrants natin, happy birthday po sa Indogabos. Ang mga helang kangatay, arog mga tugang kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kahit pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule, para po mga tugang sa baskog na atay. Ini po nakatabang asin nakataon ng proteksyon. Ang Silimarin kayan, halis herb. Ang Silimarin po kang Liver Aid, antioxidant niya na probadong epektibo sa pagtaonin proteksyon. So lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mabawasan o pwedeng mapugulan po ang epekto kan paghubag ka ini. May bisyo man wara, mahilig man uminom mo dahi. Mas maray na ang Liver Aid Silimarin Capsule. Inamon niya to oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal mga tugang sa mga botika nationwide. Maski sa Bicol Region, dakulong po kanigdi. Pabakal humapot ka mo sa mga botika, may Liver Aid po kamo. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. O Beno, maparam na kita ta alas 7 na. O, kuha na naman, oras di peligro na naman. Hello? Migo, good morning. I-verify ko lang sabi, tama itong nadangog ko sa balita mo? Na? Kan DSWD, wala man listahan kan recipients kan atap? Alat nga na, Migo. Gari duda ka kang pigbabasa kong bareta, Gari, duda ka? Gari, o baka nakikig ka? Paano ninda kung wala listahan? Paano nga ang pagtaon nila kung dahing lista? O, di ba ka pareho? Dawagan mo. Dahing listahan ang Department of Labor asin DSWD kang pangaran kan mga minimum wage earner na beneficiaryo kang ayuda sa kapos ang kita program o akap. Nasya ka? Aram na. Aram na kung di siya mataw kang lista sa enda. Ano mo na yung nangyayari sa Pilipinas, Migo? Maligaon ang mga nangyari, ano? Sindan matao. Makulog na sa limanta. Maligaon, sindan matao kang benepisyo. Dahil sinang listahan. Aram mo sa nangyayari ng ilingon niya. May suggestion akong saro. Ano? Magpamasahe na sana kita. Migo, samo-samuhon ta kang salbata. Sige na, bye-bye. Nakarelax na kamot. Maray pa. Ayo. Saki Joshua. Yes. Okay, bye-bye. Salamat kan sa pagantabay, masunod na tabi, mga tugang si Edwin Peralta. Para po mga tugang sa mga bareta di sa DCGB. Kasabay po ang saro sa mga magayon kan Santo Domingo Albay. Si Jasmine. Saro po sa magayon ng Santo Domingo si Jasmine. Tabi, Baluloy. Takol na magayon dyan. Saro siya sa magayon. Habang naghahaloy pati, medyo nagkakuha naman eh. Kasi primera day. Nagtagakwa naman. Nag-iiba eh. Gari kwan siya. Gari inspired. Garo inspired siya eh. Garo inspired siya ang duda ko. Gari ko aram kung isang inspirasyon kaya ni. Ika. Malay mo, Chief Ramer, di ba? Malay mo, kung isa'y sa tulig din ta aram. At ako talaga, ang puso ko, harani sa mga taga Santo Domingo, nata daw. Manay Agnes Golifardo, dyan sa San Rafael, Santo Domingo, Albay. Good morning, Tabi Manay Agnes. At saka, pakisabi na lang, Tabi Manay Agnes kay Jen, happy birthday. Sabi ng tignipadi mo, happy birthday. Yo, pag ipaabot mo, Tabi Manay Agnes, ha? Happy birthday ng sabi kan sa imong padihon. Salamat po kung sa inong pagantabay. Balik kita 7:30 sa
programang morning sa programang hanapot. Thank you. Goodbye. Mabuhay.